temps saigne le long de la pierre du fleuve. Avec un sage doigt levé chemin faisant, les eaux pleines de jour tombés, le ciel plaisant, les villes hérissées noires qui s'abreuvent et trempent dans ces eaux quelques arbres d'été, dont le reflet nonchalamment se ramifie, tandis que les cloches que le soir simplifie laissent son bruit le long de leurs flèches monter, éclairant tout à coup l'ombre où tu m'accompagnes, la bonne lune en rond des bois et des campagnes. Notre âme est un peu triste, et nous ne savons pas pourquoi, ni toi, ni moi. Il faut que le beau temps d'aujourd'hui nous assiste. Descendons au jardin. Je prendrai le chapeau de toile, sous lequel ta petite a son profil gamin. N'importe quelle fleur y mettra son étoile. J'ouvrirai de grands yeux, interloqués, comme les gosses, bercés dans le couchant tardif et vaporeux, les arbres en fleurant d'Écosse. Nous serons sur le banc que nous aimons le mieux. Et, levant un index grave qui certifie, ta petite fera de la philosophie. Chaleur. Je te tiens par la main et nous vivons tous deux, comme vivraient deux fleurs pesantes de pétales. Le vent est surchargé de parfums trop mielleux qu'absorbent doucement nos âmes végétales. Et, telle ta languidesse de tranquillité, nous reposons parmi la splendeur de l'été. L'orage à la fenêtre. Nous avons contemplé, sans parler, tous les deux, Paris enseveli dans ses gris fabuleux, par-delà les grands parcs dont les branches voisines mêlent leurs torsions complexes aux usines. Dans la verdure, au loin, les tuiles sur un toit luisaient, et je songeais des villages de Stan, contente simplement d'être à côté de toi, mon corps que défaillante et la sueur aux tempes. Car, par la dureté moderne, nous étions, à se faire naître avec de candides frissons, un couple d'autrefois un peu mélancolique, qui regarde noircir l'orage romantique. Et Charlotte évoquant Klopstock ou Bernardin, ou Musset, on chantait nos rêveuses mémoires, pendant que le ciel, plein de menaçantes moires, tonnait en arrosant la ville et le jardin. Fraternité, au cœur de l'ombre végétale, que l'été glorieux étale, le chat, avec componction, accompagne au jardin ma délectation. Ses yeux baignent sa sombre moire, ta
à l'heure de lueur en éveil. Il marche comme une nuit noire qui se promène en plein soleil. Ici, là de l'ombre qui tremble, et de contourner les chemins, le jeu de pattes et des mains nous couche parmi l'herbe et nous y roule ensemble. Je plonge, largement ouvert, avec des pauses fraternelles, des secrets noirs de mes prunelles, dans l'énigme de ses yeux verts. Allusion. Petite ombre, dieu là ou démon familier, s'embraille, la chatte rôde autour du mobilier, s'assied avec sa queue au côté, rend des sages, et fixement allume au centre du tapis, de lune dans la nuit noire de son pelage. Mais, dans sa patte, 5 durs ongles sont tapis, que pourrait dégainer son humeur décevante, et je sais le sourire de son dernier repas, si lentement cruel, et qu'elle représente certains intimes fonds dont on ne parle pas. À la vitre, l'automne a enflammé les arbres. Le jardin tord sous le ciel gris son immobile incendie, qu'arrose finement, froide et droite, la pluie. Aujourd'hui, il faudra me tenir par la main. Il faudra me tenir pour que mon âme reste dans le tendre présent et ne s'échappe pas, vagabonde vers un octobre de là-bas, dont celui-ci me fait retrouver l'ancien geste. Pour que mes lentes mains, que mon front lassé, n'aillent pas s'appuyer aux arbres du passé, pour que mes yeux ne pleurent pas des agonies, dans la rose douceur des automnes finis. Première berceuse. Les petits, comme en un vaisseau, dorment balancés. Dors, mon âme. Mon cœur de femme est un berceau où peut se dorloter ton somme. Ils veulent s'endormir au son des berceuses sempiternelles. Mon amour est une chanson qui sait toutes les ritournelles. Leur mère est là qui les défend. Mais n'as-tu pas mon âme claire, ou reposée comme un enfant qui s'est endormi sur sa mère? Deuxième berceuse. Étant tout petits, nous berçaient nos mères, mais nous n'avons plus que nous deux au monde. Ayant tout quitté par l'œuvre profonde d'unir à jamais nos deux âmes claires. Mais, pour ne pas les sentir orphelines, je serai la mère attentive et douce. Tu seras l'enfant bercé sans secousse, qui s'endort le soir dans des mains câlines.
et j'inventerai de tendres paroles au bord de ton lit, dites une à une, lorsque le rideau fleurit des corolles, dont la veilleuse est le lent clair de lune. Pour que ta nuit, toute en soit parfumée, et pour qu'au matin, lorsque tu t'éveilles, le dernier discours de ta bien-aimée te chantonne encore au creux des oreilles. L'accueil. Nous partirons tous deux vers la vieille maison qui le pacifie une âme. On nous accueille, le jardin dévoré d'automne feuille à feuille, dans lequel, tristement, s'envole la saison. Car de tous tes gazons restés aromatiques, de tous tes arbres fous, jardin, tu nous attends. Ainsi que toi, maison tranquille du vieux temps, de tous tes petits coins et recoins illogiques, afin que nous hantions ces pénates à deux, que, double, pour longtemps notre ombre s'y étende, et pour qui chante aussi sa joie et s'y entende, le pigeon qui recoule en nos coups amoureux. Monotonie. La maison baigne dans l'été, blanche, sentimentale et sage, avec un bout de paysage au fond des glaces reflétées. Elle a cette fraîcheur ombrée que font deux stars abaissées et des silences traversés par un champ de guêpes dorées. Son parc, comme dans les albums, enchevêtre un feuillage fruste. Et, sur sa terrasse vétuste, sont d'éclatants géraniums. Et quoique la ville soit proche, le bruit en est si peu distinct qu'on croit plutôt dans le lointain la heure des vagues sur la roche. Nous vivons là tout doucement, avec quelques musiques, un livre à parcourir, un songe à suivre, et surtout en nous y aimant. Plein de la douce indifférence qu'on a quand on se sent heureux et qu'on rêve à rien de mieux qu'une aussi paisible existence.